Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. Ковидэн югдур тупатске, вераз Александр Бречалов. Матысь дыре эшшо куинь эмъяськонниос азьвыл радлыксыя ужаны кутскозы. Гурт поселениос муниципал округъёсы огазеян, ЛПХ-осты азинтон сярысь кат. Та но эшшо 28 юанъёс эскеремын вал туннэ Кун Кенешын. Нош коммунальной службаос выль кутэм нормаосты уретыны куро. Соосъя трос этажъем юртъёсысь подъездъёсты нуналлы быдэ миськыны кулэ. 30 агроклассъёс усьтэмын шаерысь школаосын. Кельше-а дышетскыны, тодӥз Вероника Ваулина Бобья-Учаысь школаысь пиналъёслэсь. Ковидэн югдур шаерамы тупатске, пусйиз Элькун тӧро Кун Кенешын ортчем сессиын. Туннэ нуналлы оперштабен сётэм лыдпусъёсъя коронавирусэн черлан 76 выль учыръёс пусъемын. 89 адями бурмемын. Озьы бере, коронавирусэз эмъяны чаклам больницаослэн кулэлыксы усе, эмъяськонниос азьвыл ужан радлыке выжо. С 15 марта начнётся возвращение к штатному режиму работы Завьяловской районной больницы и Воткинской городской больницы. А с 22 марта, если, мы очень надеемся, эпидемиологическая ситуация позволит, к штатному режиму работы будет возвращена и Можгинская районная больница. Александр Бречаловлэн верамезъя, нырысетӥ оштолэзьлы ковид-центр инлыкен ужалоз паласькись висёнъёсъя клиникаен элькун больница но Глазкарысь ёрос куспо эмъяськонни. Но кулэяськон кылдӥз ке, ватсаса эмкойкаос усьтэмын луозы на, пусйиз Элькун тӧро. Александр Бречалов элькунъя югдур сярысь ивортоназ озьы ик нимысьтыз саклык висъяз экспортлы. Туннэ Удмуртиысь вузъёс 50 кунъёсы вуо. Та лыдпусэз будэтыны тыршоно, пусйиз кивалтӥсь. Туннэ ортчем сессиын ик эскеремын вал 10 ёросъёслэн гурт поселениос муниципал округъёсы огазеян сярысь вазиськонзы но. Пыр-почгес Светлана Пикулева. Шаерысьтымы ужбергатӥсьёс ялан тросгес вузъёссэс сьӧр кунъёсы келяны кутско. Али Удмуртиысь ваньбур 50 кунъёсы вуэ. Вуз пӧрзэс паськытато гуртоос но. Соослэн продукцизы туннэ Европае, Азие но Америкае кошке ини. Но со тырмыт ӧвӧл на. Туэ гурт ваньбурлэн экспортэзлэсь быдӟалазэ 8,4 миллион долларозь вуттоно, ӵектӥз Александр Бречалов. Соин ӵош туннэ депутатъёс шаерамы но улӥсьёслы чылкыт гурт продукция вуттыны луонлык сётӥсь кат кутӥзы. ЛПХ-осты азинтон сярысь закон доразы пудо но бакча возись гуртоослы нимысьтыз инлык, статус юнматоз, мултэс ваньбурзэс вузаны юрттоз. Организационный моментъёс мед луозы, кытын луоз возможность именно гуртын улӥсь калыклы сётыны аслэсьтыз лишний продукция, со ик, шуом, Удмуртпотребсоюзлы или кыӵе ке кооперативы дасялозы, финансовой поддержка чакласьком, что бюджетысь, элькун бюджетысь, федеральный бюджетысь именно таӵе хозяйствоослы мыноз. Туннэ сессиын гуртоослэн улон-вылонэнызы меӵак герӟаськем мукет но катъёс кутэмын. Соосъя шаерысьтымы 10 ёросъёсын гурт поселениос муниципал округъёсы огазеямын. Алнаш, Вотка, Дэбес, Игра, Кез, Можга, Сарапул, Сьӧлта, Сюмси но Юкаменск ёросъёсысь гуртъёсын табере депутат кенешъёс уз луэ ни. Тӧролэсь ужзэ нуоз округысь администрацилэн юнматэм муртэз. Таӵе ужан амал гуртъёсын кивалтонэз капчигес кароз, валэкто ёросъёслэн кивалтӥсьёссы. Нош пиналъёсты нылпи садъёсы интыян ужез капчиятыны кулэ огъя ивор сӧзнэт. Сое кылдытон чакламын дышетонъя законэ пыртэм воштонъёсын. Федерал катын пыртэмын воштӥськонъёс. И соос верало со сярысь, котькуд элькунын, регионын кылдытэмын кулэ луыны нимысьтыз информационный сыӵе система, кудаз чакламын луозы вань нылпиос, кудъёсыз уг ветло на школаосы ведь, и соослэн лыдзы ӵотамын луыны кулэ, кыӵе садике соос мылкыд каро мыныны, и быгатӥськом-а сыӵе луонлык соослы сётыны шуыса. Та катэ ик школаысь классъёсын кивалтэм понна 5000 манет ватсэт тырон сярысь ёзэт пыртэмын. Нош ӧнер сётӥсь дышетсконниосын ужасьёслы таӵе юрттэт сётон понна Кун Кенешысь депутатъёс Россия кивалтэтлы вазиськон юнматӥзы. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ ик Кун Кенешлэн сессияз Элькунлэн тӧроез Удмуртилэн дано кунмуртэзлэсь тодмет пусъёссэ, нимысьтыз лентаоссэ сётӥз та нимен пусъем улосчиосмылы. Удмуртиысь Вылӥ судлэн азьвыл тӧроезлы Юрий Сухановлы но Кун Кенешысь депутатлы Владимир Красильниковлы. Владимир Красильников 40 арлэсь кема ини Вавож ёросысь «Колос» гурт возёслэн тӧроез луэ. Солэн кивалтэмез улсын предприятие шаерамы но, быдэс Россиын но азьмынӥсьёсыз пӧлы пыриз. Арысь аре ваньбур поттонэз йылэтэм сяна, хозяйство гуртысь мерлыко удысэз азинтонлы бадӟым саклык висъя. Азьланезлы но кивалтӥсьлэн чакланъёсыз бадӟымесь, соос пӧлын шоро-куспо уждунлэсь быдӟалазэ будэтон. Кылем арын 42 сюрс луиз, туэ малпаськомы, как только 100 тонна йӧл кыскыны кутским ке нуналлы, та уждун луоз 50 сюрс. Али кӧня кыскиськоды? Али кыскиськом 90. Туж возьмаськом гужемез, чтобы технологиез зол воштыны, пудо сиён будэтыны и дасяны но. Малпаськом, сизьыл та ужез лэсьтӥм ке, результат мукет луоз, и 100 тоннаез ми всё равно кыском. Ватсалом на, ортчем сессиын ик депутатъёс Виктор Кушкоез Удмуртиын улӥсьёслэсь эрикрадъёссэс утён уполномоченнойе юнматон сярысь, юнматон вылысь куаразэс сётӥзы. Та уже солэсь кандидатуразэ ӵектӥз Александр Бречалов. Та дырозь шаерысь улӥсьёслэсь эрикрадъёссэс Вениамин Соломенников утӥз. Тодады вайтом, Виктор Кушко 2017-тӥ арысен Удмуртиысь быръёнъёсъя комиссиен кивалтӥз. Ортчем шутэтскон нуналъёсы элькунысь 20 мурт полицие вазиськиз счётъёсысьтызы коньдонзэс лушкам пумысен. Лушкам уксёлэн огъя быдӟалаез 2,5 миллион манет пала люкаське, ивортэ элькунъя МВД-лэн пресс-службаез. Пусйыны кулэ, мошенникъёс выль амал шедьтӥзы. Табере соос кышкато адями вылэ кредит басьто шуыса. Утиськон вылысь куро зеркальный нимаськись кредит басьтыны. Со сяна, мошенникъёс пӧясько интернет пыр вузаськон чотын но. Полицие трос вазиськонъёс вуизы Ижкарын, Можгаын, Воткинскын, Игра но Сьӧлта ёросъёсын улӥсьёслэсь. Пӧяськыса коньдонэз лушкан учыръёсъя куд-огез пумысен уголовной уж ӝутэмын, куд-огъёссэ эскеро на. Шаерысь школаосын огъя Россия эскерон ужъёс кутскизы. Отчы ньылетӥысен тямысэтӥ классозь пиналъёс пыриськозы. Эскерозы-а тодон-валанзэс 11-тӥ классын дышетскисьёс, школа ачиз пуктэт кутыны кулэ. Озьы ик асьсэос дышетсконниос юнматозы чаклан ужъёсты радъян нуналъёсты но. Одно ик эскероно тодметъёс — со ӟуч кыл но математика луо. Ватсасат предметъёсты котькуд классъя юнматозы. Эскерон ужъёс 21-тӥ куартолэзёзь кыстӥськозы. Мускоын анай кылын дышетӥсьёслэн устолыксыя форумзы ортчиз. Ужрадэ Россилэн 18 улосъёсысьтыз анай кылъя 30-лэсь трос дышетӥсьёс пыриськизы. Соос пӧлын вал Дэри ёросысь Лудорвай школалэн кивалтӥсез. Форумлэн валтӥсь ужпумез — анай кыллэсь данзэ ӝутон туала амалъёсты уже кутыса. Ми табере кыском ни асьмелэсь нылпиосмес но. Ми сыӵе зол эшъяським, ми ог-огмес туж умой тодӥськом, шуг-секытъёсмес но, вормонъёсмес но вераны быгатӥм. Но нылпиосмы-то милям ог-огзэс уг тодо на. И со луоз, дыр, тоже одӥгез туж кулэ вамыш, кудӥз юрттоз анай кылэз азьланьтыны. 30 агроклассъёс усьтэмын туннэ нуналысь шаерысь школаосын. Отын 400-лэсь трос пиналъёс гурт удысъя тодон-валан басьто. Соос пӧлын Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча но Ильинск школаосысь 32 нылъёс но пиос. Вероника Ваулина азьланьтоз. Бобья-Уча школаысь сизьыметӥ классысь пиналъёс выль дышетскон арысен гурт удысъя тодон-валан басьто. Та агроклассын 15 пиналъёс дышетско. Туннэ соос дорын татысь ик «Молния» гурт возёсысь зоотехник Любовь Фёдорова. Ӧнерчи 1988-тӥ арысен гурт удысын тырше. Туннэ зоотехник фермаысь валтӥсь ужзэ огдырлы кельтӥз, пиналъёслы школае лекция лыдӟыны вуиз. Адӟиськоды, молокозы вуоз пыра фермае, о. Али ми туннэ нуналлы 13 тонна йӧл келяськом асьме хозяйство гинэ. Трос-а со, ӧжыт-а, пиналъёс? Любовь Фёдорова «Молния» гурт возёслэн данъяськымон лыдпусъёсыныз пиналъёсты тодматэ. Будӥсь гурт ӧнерчиослы эштослэн ужез сярысь вера. Пудо йылэтӥськом, ужась киос уг тырмо. Зоотехник профессия ноку но кулэтэм уз луы со. Котыр ласянь со гуртын но тон пудо вордод, шуиськод, со тодонэд тыныд аслад улонад но туж юрттоз. Ужын но со кулэ луэ котьку, пудо вордон удыс ноку но медаз быры. Азьланяз озьы ик со мед азинтӥськоз но кулэ луоз пинал калык милемыз кивоштӥсь. Агроклассъёслэн валтӥсь ужпумзы — гурт удысын тыршись кивоштӥсьёсты будэтыны. Тросэз татысь пиналъёс уг тодо на, кыӵе удысэн улонзэс герӟалозы. Нош Ваня Александров шуэ, гуртэ берытско. Мынам потэ кылеме но и потэ робототехник луэме. Мед роботъёс асьмелы юрттӥськозы шуыса. Али уг на тоды на, соос кытчы мынозы, но соослы ведь пыӵатыны кулэ сое, пыӵатыса, вераськыса, кенешыса, экскурсиосы ветлыса, со соос борды лякиськоз. И мон малпасько, не ваньзы, конечно, ваньзы уз мынэ соос сельхозакадемие но, шуом, но пӧлысьтызы, может, куинез ке но кылёзы, шуом, колхозэ. Дышетскон ар ӵоже пиналъёслэн тунсыко урокъёссы ортчо, гурт возёсъёсы экскурсиос радъяло. Классный руководительёс но теоретической частьсэ кык пол ми уже выезжатӥм, уже производственной, на производство, со луэ Бобьючинской фермае нуллӥм. Отын возьматӥм именно кызьы доение, вань процессэ возьматӥм, отын милям доильный зал. И ёлочкаен со отын кыско. Кыкетӥ пол ми потам КФХ Чушьялова Надежда Васильевна доры. Пиналъёс фермер дорын герефорд выжыысь пудоосын тодматскизы. Матысь дыре Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча но Ильинск школаосысь агроклассъёс роботъёсын скал кыскон амалэз ас синмынызы адӟозы. Малпаназы Алнаш яке Грах ёросъёсысь фермаосы вуылыны. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Йӧлэз эскерон толэзь ялэмын шаерамы. Южтолэзь ӵоже чакламын луозы 400 пала скал вордӥсь возёсъёс. Нимысьтыз саклык висъяськоз эштосъёслэн ветеринар куронъёсты быдэсъямзылы. Озьы чаклалозы сюро пудоез вордон гидъёсты, соосты эмъян ветеринар препаратъёсты. Нош лабораториосын 6000 пала эскеронъёс ортчытыны чаклало. Йӧл продукциез пӧртэм пумо висёнъёслы, радиацилы, пестицидъёслы но антибиотикъёслы эскерозы. Ватсалом на, Удмуртиын трос йӧл сётӥсь скалъёслэн лыдзы кык но ӝыны поллы йылӥз. Со сярысь ивортэ гурт возёсъя но сиён-юонъёсъя министерство. Будӥз ваньбурлэн быдӟалаез но. Миым гуртоос котькуд скаллэсь шорлыдын 7927 килограмм йӧл кыскизы. Со валля арен ӵошатоно ке, ӝыны сюрс килограммлы ятыргес. Тросгес кыскыны кутскизы Кез ёросысь «Дружба» возёсын но. Соослэн туннэ гидъёсазы 600 скалзы. Берло аръёсы кык выль гид пуктӥзы. Валля ужаллямы мукет сямен. Одӥг скалъёс гидын милям чисто улӥзы дойныйёсыз но, запускын но, новотельныйёсыз но. Али гид пуктэммы бере кык отчы по 200 пуктӥм ке на 400 голов. Али основной выль гидамы милям кыскисьёсыз гинэ. Родилкаын будто тӥни полностью отын милям запуске келяськомы, отын будто пияло, сэре кӧня ке запускын возиськомы и поттӥськом опять со выль гидъёсамы. Кутскем толэзьысен уно гинэ воштонъёс пырозы улонамы. Одӥгез соос пӧлысь трос этажъем юртъёсын герӟаськемын. Табере управляющий компаниос толэзьлы одӥг пол жаг куян интыез мусоропроводэз сузяны миськыны кулэ луозы. Нош подъездъёссы нуналлы быдэ. Чапак берлоез курон валантэм, шараяло мылкыдзэс улӥсьёс но, коммунальной удысын тыршисьёс но. Зина апай Бронникова арняз вить пол утялтӥське Ижкарысь одӥгаз трос этажъем юртысь подъездъёсын. Нуналлы быдэ нырысетӥысен куинетӥ этажозь выжъёсты миське, тузонэз ӵушылэ. Нош быдэсак укмыс этажез утялтэ одӥг пол толэзяз. На один подъезд у меня уходит час с лишним. Только мытьё. Это не считая протирания перил, подоконников. А вот если всё-таки вас попросят каждый день мыть подъезды, не согласитесь? Я точно нет. Нош санэпидем куронъёсы пыртэм воштонъёсъя нырысетӥ южтолэзьысен быдэсак вань подъездъёсты миськоно луоз. Та пумысен соглаш луымтэзэс тросэз веразы ини. Уго нырысь ик пумит луо подъездъёсты утялтӥсьёс, со туж бадӟым уж. Могӟет кылдэ улӥсьёсын но, уго соослэн тыриськонъёссы унолы будозы. Мон малпамъя, та туж кулэтэм инициатива, малы ке шуоно, али та вакытэ вань выж миськонъя, подъездъёслэсь выжез миськонъя мероприятиос ортчытъясько минимум одӥг пол, одӥг толэзьлы одӥг пол, солэсь ӵемгес миськон понна адямиослы тросгес коньдон тыроно луоз, яке управляющий компания, чтобы адямиослэсь коньдонзэ бичантэм вылысь, кулэ луоз мукет статьяосысь басьтыны уксёез и келяны та выжъёсты миськон понна. Александр Евсеев пусъе: нуналлы быдэ, кылсярысь, вылӥ этажъёсты миськыны кулэлыкез ӧвӧл, отӥ ӧжыт адями ветлэ. Оглом утялтӥськон сярысь но малпаськыны но пуктэт кутыны кулэ асьсэос трос этажъем коркаосын улӥсьёс. Александр Евсеев мерлыко палаталэн ёзчиез луыса постановление зоретыны курыса вазиськонэн потӥз Роспотребнадзоре. Таӵе куронъёс чузъяськизы ини Россилэн мукет улосъёсаз но. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Ижын улӥсьёслэн кылем-мылемъёссылэсь но табыш поттыны луонлыксы кылдӥз. Шоркарын вторсырьёез люкась пункт усьтӥськиз. Со Удмуртиын гинэ ӧвӧл, быдэс Приволжск федерал округын нырысетӥез луэ. Та пунктын тямыс пумо кылем-мылемъёсты кутозы. Бӧрысь ваньзэ келялозы шаерысьтымы предприятиосы. Туннэ Удмуртиын кыкетӥ улон сёто пластик ӟенеликъёслы, плёнкалы но кагазлы. Но ужпум пуктэмын 2024-тӥ арозь вань кылем-мылемъёсты люкыны но переработка пыр поттыны. Ижкарын ар пумозь эшшо кык таӵе пунктъёс усьтӥськозы на. Бӧрысь соос кылдытэмын луозы шаерысь вань мукет каръёсын но ёросъёсын. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.